Theihternak tlawmpal te kan van nei ta lai i tlawmpal kha kan thawk zan ah khan caan kan hmang cang ko nain tlawmpal te minute pahnih khat tein theihternak kan fale vialte zong nih van theih ding kha kan van duh i asinain ka chim hlan in ṭha tuk in online ah ani hi cu a lar bak vemi a si caah khan nan rak theih ko lai ti zong ka zumh fawn. Le asinatein a taksa sinak lei kam dirhmun te kha theihter ka van duh tami thil a si. A min cu ka in Reverend Dr. Rual Uk a si. A chuahnak khua hi Thantlang peng Dawn khua a chuak i fanu pali le fapa pakhat Bawipa nih thlaw a chuah hna. E, a fanu pali he Bible sianginn ṭha, ah, sorry, a fale he pali he Bible sianginn ṭha tein an chuak. Cu lawng hmanh si loin lecture tiang a ṭuan khomi fapa a um. Cucu pakhat hi nute hi engineering a si i Tiluk ah engineering a dih hnuah Kawlram ah tu hi Rangoon ah Tiluk company ah engineering a ṭuan liomi a si. I chim duhmi te cu Pathian thluachuah a donmi te kha van phuan law a ṭha lo ti kha a fale dirhmun van chim ta kan duh. Le tutan ah hin kan sin a rak rat tikah Napoleon kha Europe ram i khual a tlawn ah hin Europe vawlei hi ai hnin bak tiah an ruahmi a si. Zeicahtiah a dirhmun kha mak kho tuk ve. Tutan ah hin kan pa Europe ram a hong luh tikah hin Europe ram lawng si lo Lai Chin mi hna kan vawlei ah hin cun ai hnin bak tiah keimah nih cun ka hmuh ve fawn. Tulio IT chan a si ah kan kip in a phunphun in ai kap tawk he kap lo tawk he thil tampi kha a dirhmun a um lio caan bak he a si. Cucu Pathian sunparnak ding a si ko ti kha van chim ka duh. Cun kan miphun chungah minung tampi kan um lo nain tein million pakhat hmanh oh, Chin miphun han ti ahcun Kawl he Lai he van i relh ahcun million pakhat hrawng kan si hnga. Cu million pakhat chungah cun Pathian nih a zaangfah i kannih Hakha holh a hmang deuhmi kan dah ahcun kan arfi lian pakhat a si ti hi chim lo awk a ṭha lo. Zeicahtiah cun amah nih ai chim tawn lengmang bantuk in Lai catang li a si komi nih khan ka hin Rual Study Bible timi a van tuah tikah hin kan van hi a ṭha i cu lawng hmanh si loin Pathian nih tuah khawh lomi a neih lo zia kha a fapa hmang hin tette a khaan. Cucu tutan ah hin van chim lo awk bak hi a ṭha lomi thil a si. Cun mifim an tam, mithiam an tam, cathiam an tam, khuaruat an tam nain tinhmi chungah Bawipa nih thlaw a chuah ve i tampi hi a ṭha ko natein hmanmi si hi a rak biapi. Cucu sullam a nei tuk tawnmi thil kan si. Mithiam tampi thiam hi a ṭha tuk ko nain khuapi nih hman lomi a si si ahcun cu thiamnak cu sullam a nei tawn lo. Cu bantuk te cun Pathian nih hin anih cu thlaw a chuah caah Bible Cathiang kan leh piak lawng si lo Bible study Bible tiang a kan tuah piakmi hi Pathian nih a miphun a kan dawtnak ki khat a si ti hi papa hmang in van chim ṭhan ka duh. Tutan ah kan sinin thaizing he damte um si ahcun thlanglei ah SPLA ai ṭhial ṭhan lai i zan khat te a riak lai, ai din ta lai i cu khawh cun Rome ah a kal lai. Rome ah tlun khawh khan SPA Baptist Church ah si lai i cu khawh cun ICC ah, cu khawh cun Sikian ah, cu khawh cun Oslo ah, Oslo khawn Germany ah, Germany in hika a kir lai. Cucun damte Pathian nih ni khuaceu a pek kan pek a si si ahcun May thla ni 11 khi Kawlram ah a kir ṭhan te ding a si. Tan ah hin Pathian nih lam a hruai kan Khrihfabu chungah kanmah zong secretary bak ah zarh zarh bakin cawnpiaknak kan nei. Thawh ṭhan din hlah, tuchun tiang din hlah, thaizan hmaizarh zong din hlah, din lo bakin a kan kalpi tikah cu lio ah cun kan pa cem a simi nih Pathian biatak hi zeitindah kilven ding a si, zeidah tuah ding a si, zeidah ruah ding a si timi kha biatak tein khamhnak kong he a van kan chuat tikah khan lung a hmui taktak. Cucaah tuzan zong ahohmanh nan tha di ko hmanh seh, biatak ah a thawtnak Biatak kan nunnak a sinak kha rak tlan ṭhan selaw paruk ah ka hin tong ṭhan hna si zong kha sawm ka va den duhmi hna si. Tuzan lei zong caan kha ui ding a si bak la lo. Rem tein sarem tein caan ngeih khawh zong kan i zuam hna lai. Amah zong nih cucu van kan ruah piak selaw ti kha sawm kan van duhmi si. Bawipa nih in hmang selaw lam in hruai zungzal ko seh. A ṭha ngaimi hmun le caan ah a kan tontertu Jehovah kan Pathian lawnglawng nih sunparnak vialte co dih ko seh. Pathian bia kan cawnmi kan peh hlanah thil pahnih te tawi tein pakhatnak Rangoon ah khin biakinn pakhat ah ka kal i cu biakinn innka lenglei ah hin an tarmi ca cu Mirang holh in an ṭial i Before the service, talk to God. A tangah during the service, let God talk to you. A pathumnak ah after the service, let's talk to each other. Cu bia cu fak piin ka nunnak ah bia chim. Laimi hi kan Pathian biaknak hmun i kan phak kan luh tikah Pathian biaknak inn a lo bak lo i kan ṭhut dir ning le kan khuasak ning ka ruah tikah hin ka thinlung hi a fak ngai tawn. Cucaah Hakha ah khin fak piin ka chimmi bia pakhat cu Pathian biaknak inn chung i ka luh hnu ah hin aho hmanh nih ka sinah bia chim ka duh lo i keimah zong nih aho sin hmanh ah biachim ka duh lo. Cun ka pawng ah ka kehlei ah ka orhlei hodah ṭhu ka kehlei hodah ṭhu timi zong hngalh ka duh bal lo. Zeicahtiah Pathian biaknak inn ah ka um cang caah ka khuaruahnak vialte, ka lungthin vialte hi Pathian sinah pek dih ka duh ee ka ti. Nihin ah nan sinah ka um i service kan thawk hlan ah khan biakinn chung i holh thawng hi a khat i pakhat le pakhat kan i chawn i kan kut hna kan i tlai. Aw, Laimi hi tihin maw Pathian biaknak inn chungah kan um peng ko lai ti ka ruah tikah hin ka lung a ṭha lo ngaingai. Cucaah cun Pathian biaknak inn chung i kan luh ah atu naite ka chimmi ka before the service talk to God. Pathian sinah thlacam na khuaruahnak vialte Pathian sinah pe. Na pawng ummi chawnhnak hmun a si lo. Biakinn hi kan hawi chawnhnak hmun a si lo. Kan or kan ke ummi theihhngalhnak hmun a si lo. Pathian kan khuaruahnak zate, kan lungthin zate kan peknak hmun a si. Pahnihnak ah mah khi ca khi hika lei ca hi van rel hnik u zaangfahnak ten thang nawl in van rel hnik u. Zei si van rel hnik u. Zei e? Thawngṭha chim maw si? Zeidah si? Thawngtha chim a si. Ṭha a si hrimhrim lo. Hla kan sak zongah khan ka zoh i thangṭhat nan ti nain ca ai ṭialmi cu thangthat a si. Ka kalnak paoh ah ka chim. Fak piin ka mawhchiat hna. Kan, kan holh le kan ca hi Pathian nih a kan pekmi a si ti kan hngalh ahcun kanmah nih kan holh hi kan kilven lai i kan remh lai. Kei cu atu ah thawng an thanh nan ka theih bantukin caṭialtu ka si. Kawl holh ka chim an sazi saya pakhat ka si. Laimi lakah hin cauk a ṭial tam pawl cem ka si lai. Cauk hi 54 ka ṭial. Cu hnu ah Bible ka ṭial. Bible zong hi mu computer in ṭial khawh si nain ka kut bak in ka ṭial. Ballpen zangam an kai cawk i atu hin ka ballpen hmanmi vialte ṭha tein kan in rak chiah dih. Caṭialtu pakhat ka si caah zei ruangah dah nan computer ah khan ṭhi nan hman lo? Mu? Ṭhi Thawngṭha chim a si lo, thawngtha sim. Mah khikhi Laimi na ca a si i Laimi nih ziah na remh lo. Na computer khan remh khawh a si. No. Cucaah cun Hakha kan i pumhnak hna cun mu fak tuk in ka chim hna. Oh, a si tak an ti. Chikkhat te an computer ah khan ṭhi a um khawhnak ding Chin font an luhter i ṭhi vialte kha ṭhi na chuak cang. Cucaah kan ca hi kanmah nih kan rem lo ho nih kan rem piak lai. Mirang nih kan rem piak lai, Kawl nih kan rem piak lai lo, Europe mi nih kan rem piak lai lo. Ka ca cu a neitu keimah nih a sining tein ka ṭial lai. Atu cu kei cu hi phone i ca ka ṭial zongah hin ṭhi a za tein ka hman dih. A um. Computer zong khan a um. Cucaah cun rak rem u. A sining tein ṭial rak ti mu mu. Kan ca si. Laimi ka si, Laica cu a sining tein ṭial dingah ṭuanvo a latu cu keimah ka si. Mah ca hmanh i ṭuanvo a la kho lomi na si ahcun ruah awk a tlak cang. Laimi hi tlau phun kip in kan tlau. Pathian biatak in kan tlau. Kan miphun sining kan tlau. Kan holh in kan tlau. Kan ca in kan tlau. Ṭha tein kan ruah a herhmi si. Cu vial Pathian ṭihzahnak kan zaangfahnak tein dir hna usih mu. Kan tlangtar Khrih vailam i misual khamhnak ai ṭhumhnak a simi kuatkhat Korin dal khat caang 18 kha chimṭinak nei hna usih law tuzing ah a voikhatnak kan sinah ai telmi zong nan um caah Keimah nih ka rel lai zaangfahnak in kan hun rak ka zul mu. Kuat khat Korin dal khat caang 18. Vailamtahnak i Khrih a thihnak kong hi a tlau lio lengmang mi hna caah cun pakpalawng bia a si. Sihmanhsehlaw khamh lio lengmang mi hna kannih caah cun Pathian ṭhawnnak hmual a si. Thla ka cam lai. Aw thiangmi ka Pa, Khrih vailam i misual khamhnak vawlei na ser hlan hmanh i tuah dingah na thinlung in na rak timhlamh cang i a caan a tlin tikah ngeihchun fapa nunnak hmang i na sermi hi tuzing ah fiang te kan hngalh khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah nih kan bawm law thinlung hin a bia ca nangmah nih rak timlam hram ko. Sunparnak vialte na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Thu hna usih law. Tuzing ah in a voikhatnak kan sin ai telmi na nungmi zei khom man si law caan karlak ah kan i tenh tikah hin a dihlak cun ka chim manh hrimhrim lai lo. Tutan ah hin Khrih vailam i misual khamhnak timi tlangtar hmangin kan cawng i Mai tlangtar hi a fiantertu tlangtar hme subheading 12 a um i cu lakah cun pathum kha cawk manh loin kan lanhtak i a palinak in kan van cawng i atu cu pasarihnak kan phan. Tuzan ah hin pariatnak kan cawng manh hnga maw ti si. 12 lakah a zat ceu lawng lawng tutan ah kan cawn manhmi hi aw kan lim manh lai lo mu. Khrih vailam i misual khamnak na theih ding zat ti na theih manh lo dingmi ka ruah hin mu. Ka sia cu a rem deuh lo nain zeikhom sehlaw kan ngeihmi caan chungah Pathian nih kan sinah a phuanmi ah hin kan i lungsi lai i paruknak hi kan rak cawnmi cu vailamtahnak timi hi vawleicung tuanbia ah a langh ning kan van zoh i Jesuh chuah hlan kum 70 hrawng ah khan Crete tikulh chungah a ummi Crete tikulh hi Mediterranean rilikam rili chungah tikulh fate Crete tikulh a si. Cuka a ummi Phoenicia miphun nih nungtlak lo bak ah an ruahmi misual pawl kha vailam an rak tah. Mah cucu Rome cozah nih rallam a sial i tilawng he Red tikulh i ai din tikah Phoenicia mi nih an minung hawi vailam an tahmi cu a zoh tikah bia hal na zei nan tuah lehnak an theihmi cu kan miphun lakah hin sualnak a tuahtu hi um ngam hna hlah seh ti kan ruah caah hi bantukin misual vailam i kan tahmi an hmuh tikah hin an ṭih lai i sualnak ka tuah ve si ahcun khi bantukin an ka tah ve lai timi an ṭih lai i kan miphun ah hin sualnak a um lai lo ti kan ruah caah si. Ehe, kai sawn ve lai ti. Rome cozah nih ai cawn i Jerusalem kha BC 63 ah a rak uk i cu tikah cun Rome nih zeidah ti Judah mi hna kha Pathian miphun hna kha misual kha nanmah phung in lung in an chehmi hna kha chep hna lo ka kut a rak pe u. Misual nungtlak lo kha vailamtahnak phun thum ah Jerusalem hau leng ah a rak tah hna i a hramthawk ahcun an ruak lak kha a sian. Zeicahtiah fanu fapa dawt dawt mu zeitluk an sual zongah vailam an tah hna an ruak tal cu la ko hna seh ti a ruak kha an chung lan an lak ṭha tein vui ko. Asinain caan a kal lengmang i Rom nih zeidah a ruah? Hmm. Ka phung ka thlen lai. An ruak an lak tawnmi hi a ṭha lo. La ti hna hlah seh. Ahohmanh nih nan fale vailam ei kan tahmi hna an ruak nan la ti lai lo timi order a chuah i cuticun a tahtu hna kha khua an kir tikah Vailam an tahmi cu langta a ra i a nun lio bak ah a mitmu kher i a thin kha kher a ril kha kher i ei cang. A donghnak ah cun an ruh lawng cu vailam ah ai thlai kho ti lo i a tla an ruh kha. Cu ruangah Matthai, Marka, Luka, Johan an pali nih zenti luruh hmun hlan zan ah ka tlunnak ah an ka leng i ai ralring lo pa nih luruh tlang a ti. Ai si lo si lo Bible ah luruh tlang a ti lo. Luruh tlang a si lo. Luruh hmun. Mirang Bible nan thiam ahcun the place of sikal. Sikal cu luruh a si. Rom cozah nih an ruak lak a sian ti lo caah an dawtmi an fapa si zong an fanu si zongah vailam an tahmi kha an ruak an la ti lo i cu ruangah vailam cung in an ruak cu an ruh lawng cu a thlai kho ti lo a tlak tikah khan cu Kalvari tlang timi cu minung ruh in a khat i ṭih a nung bikmi tlang, fih a nung bikmi tlang, tuk a sum bikmi tlang. Cu ca hla kan sakmi ah khan vailamtahnak zeitluk vawlei zum tai a in Vailamtahnak hi zeitluk in dah vawlei nih a rak zawmhtaih. A kong ceih zong an duh lo. A hmun kal cu van chim hlah. A ral in a kong ceih zong an duh lo. Cu tluk i an fihmi le an ṭihmi le tuk a summi tlang. Cuka ahcun Jesuh cu zei ruang ah dah an khenh chih? Biahalnak question mark a um. Cu a lehnak caah cun Good Friday ah thil um tuning kan hnung zarh cacawn ding ani ah khan tutan hi ka van a ṭha. Europe continent i ka luhmi hi Good Friday hi ai tonmi hi Pathian remruat si. CMC ah mah hi duhdim tein kan cawng i annih zong an khuaruahhar. Aw, hitihin maw thil a rak si? Minung nih a theih ding vialte lakah a biapi bikmi Jesuh vailam an rak tah ni ah zei thil dah a cang timi Bible in pakhat hnu pakhat kan zoh. A karlak ah biasawng kan tlorh lo. Bible nih a chim ning tein kan zoh kan zoh tik aw hitin maw rak si. Misual thahnak hmun ah Jesuh kha vailam ah khenh chih a si tikah Jesuh cu sual ve maw? Khrihfa hna nih sual lo kan hei ti cu kan ṭanh ruang a si. Zeitindah na theih? Kan let kho ti lo. Zei ruangah kan cawng bal lo. Good Friday ni cu kum khat a voi khat biakinn ah kan kal i Jesuh thihnak kong cu an kan chimh ko. Asinain kha ni ah khan zei thil set dah a cang timi Bible in kan rak cawng bal lo i tutan ah kan hun cawn tik ah khuaruahhar si te. Jesuh cu mai Jerusalem an kulhnak hau leng ah hika lei ah hin Gethsemane dum cu hi kan um hi. Hi Gethsemane dum si sorry. Jerusalem cu hau in kulhmi khua si. Hau in tiang kan hei kulh ko. Huai bawt ahcun kulh a fawi tuk. Hika hin nichuahlei hau sekan Jericho pannak lam Roma cozah nih chun zan hlan in rangleng an tliknak ding a sermi si. Jerusalem in Jericho hi meng 18 bak a ummi si. Jordan tiva in meng 14 bak a ummi si. Cuticun hika hin lamte um i Jesuh nih mithi a thawhtermi pa Lazaruh timi an khua Bethany kalnak lam si. Cuka karlak ah cun dum kaupi a um i mah hi olive dum a si i dum ngeitu cu Jesuh ruak vailamtahnak thing cungin Pilat sin i a haltu pa Arimathea khuami Joseph dum khi si i mah khan Jesuh cu an tlaih. Hau leng an tlaih. Cuticun hau chung an luhpi. A hmaisa bik ah Judah biaceihnak an luhpi tazan cuai. Hika hi Jesuh hi a sualnak rak hmu hna seh law Rom cozah theih loin a thli thup tein Jerusalem kulhnak vampang kam ah an kalpi lai i lung an i lak lai Jesuh cu thi lakin an cheh lai. Vailam ah an tah hrimhrim lai lo. Asinain hika a sualnak an hmuh lo tikah khuazei dah an kalpi ṭhan kan ti si ahcun Rom biaceihnak zung ah an kalpi biaceihtu cu Pilat si. Pilat nih ṭha tein Rom upadi in a zoh a zoh a zoh i Bible ah zeidah a ti? Hi pa hi a sualnak pakhat hmanh ka hmu lo. Judah zung zong an hmu lo. Pilat zung zong an hmu lo. Asinain Pilat nih a theihmi cu Jesuh cu Galilee mi si a theih tikah, "Aw, ka van a ṭha. Galilee mi na si ahcun Galilee awk a ṭha pa sinah kan kuat lai mu. Nangmah na umnak na tlonlennak ram i awk a ṭha pa nih nangmah kong hi ceih seh," ti. Galilee awk a ṭha pa cu Pathian nih cu ṭin in Jerusalem ah a rak kuat i hika a rak um. Cucaah Pilat nih a kuat i hika biaceihtu cu Herod si. Herod nih ṭha tein a zoh i ka pa nih a chuah lio ah thah a timhmi pa si ti a hngalh i thah zong a duh nain Rom upadi kha lonh khawh a si lo. Cu ruangah bia tampi a hal i kaa khat hmanh a let duh lo. A mui a zoh tikah ṭihnak pakhat hmanh a nei lo. A khuaruah a har tuk hringhran i ca a hal hna i Pilate, Herod nih ca a ṭial i ramuktu Pilate ka sin in rak thlahmi Nazareth Jesuh ka hmuh. Ka pa Herod ngan nih a chuah lio ah thah a rak timhmi si. Ka pa biacah bantukin thah zong ka duh ko nain Rom upadi ka zoh lengmang tikah hi pa hi a sualnak pakhat hmanh ka hmu lo. Cucaah na sinah ka rak thlah ṭhan. Biaceihnak pathum nih a sualnak an kawl i pakhat hmanh an hmu lo. Baibal nih a chim. Cucaah cun kan chimṭimi kha ni na van chimṭi ta zaangfahnak tein van ka zul ta hnik u. Ni ni khat ah biaceihnak pathum a lanmi cu Jesuh lawnglawng si. Vawlei cungah ni ni khat ah dok ti ei. Caan saupi a biaceih tampi an lan. Osuh zong in myo ne in mu pi ne in dai na a lan mian tam tuk rel cawk man a si lo. Asinain a thla a kum a rau. Ni ni khat bak ah biaceihnak zung pathum a lanmi cu Jesuh lawng lawng si. Cucu kan rak cawng i tuzing hi a voikhatnak ai telmi nan um ca mu kan cawn ciami ka van chim mu. Cu hnu ah kan van peh ṭhanmi cu Jesuh biahngaltu pali hna timi kha kan cawng i zeiruangah Sinai Tlang cungah Pathian nih Moses sinah rak chimmi cu Sualpuhnak kongah biahngaltu pakhat lawng ai za lai lo. Pahnih maw pathum an si hnu lawnglawng ah sualpuhnak kong cu fehter a si lai. Pathian nih maw a miphun hna cungah bia chimmi a ṭha tuk. A miphun hna kha biaceihnak ah an i palh sual lai ti a phang. Biahngaltu tehte tel loin bia chat hrimhrim hlah u. Cucaah vawlei cungah UNO nih a ṭih hmanh a piumi ram vialte ah hin bia an ceih tikah biahngaltu a um maw, tehte um maw? Mah cu an hal zungzal. Asile Jesuh thih ni ah khan Biahngaltu a nei maw? Tete ngei maw? Tiah Laimi ka hal hna i ngei lo an ti. Aw, Bible rel lo cu a hei poi kho tuk mu. Ngei lo an ka ti ko cu te. Good Friday voi zeizat dah an hman? Cu hna nih cun Bible hi an cawng hrim hrim lo mu. Ka hun theih tikah a ze. Cucaah cun mah kha kan cawng i Jesuh nih hin Good Friday ni ah biahngaltu pali a rak nei i cu hna lakah a pakhatnak cu amah a rawitu bak Judah Iskariot. Jesuh a rawinak phaisa a lakmi 30 bak kha ai put riangmang i a va kal i Judah biaceihnak zung ah zeiti heu sualnak a ngei lomi thihnak ka phakter kha keimah ka sual amah ka sual lo he u a ka lawng in bia lawng a si lo Jesuh a zuarnak man 30 bak va khirh hna. Jesuh sual lo zia Judah biaceihnak zung i tehte a khangtu cu amah rawitu Judah Iskariot ka si. Asinain tehte a khaan i a rauh hlanah Judah Iskariot cu zungzal a mit lomi hell mei ah amah tein ai paih. Atu zong ai cuahmah ko lai. Jesuh a sual lo a ti nain van ah kai rimrim lo. Nang zong hi mu Jesuh cu sual lo na ti lai nain Judah Iskariot lam hin a zul kho men i ralring. Pahnihnak cu Pilate nupi. Pilate nupi nih an inn a umnak a khuaruahhar i kan pa nih hin biaceih ai paih ai pelh sual tiah phang tuk. Zeicah a mang ah thil hmuh a ṭih tuk cang. Cucaah bia cai amah kha kal a duh nain a kal kho lo zong si lo, ai manh lo zong si lo. Rom upadi nih nu kha biaceihnak zung ah luh a phalh a sian lo caah ca tu a ṭial i Bawipa, kha miding pa kha zeitihmanh in rak ti hlah mu. Vailam nan rak tah sual lai mu tinak a si. Cu ca cu Pilate nih a rel tikah, aw, kan nu zong nih hi pa sual lonak hi a rak hngalh ve mu. An nu ca a hmuh hnuah Pilate nih voi thum bak ai nolh i Mirang holh a kan rel, Kawl holh a kan rel, mu Mizo holh a kan rel, Kalemi a kan rel, voi thum bak ai nolh. Hi pa hi a sual hrimhrim lo ka thlah lai. Asinain a donghnak ah cun Pilate nih zeidah tuah? I kalpi u law vailam ah cun va tah u. Vawleicung biaceihnak vialte lakah a ding lo bik biaceihnak cu Rom nih Jerusalem uktu, Judea ram uktu dingah a rak chiahmi pa Pilate biaceihnak kha vawleicung biaceihnak vialte lakah a ding lo bikmi biaceihnak. Cucaah an nupa in Jesuh a sual lo an ti nain nihin ni tiangin zungzal a mit lo hell mei ah an ai cuahmah ko. I ralring mu. Kha nihin cu a pathumnak le a palinak hi kan zoh man te hnga maw? Zarhpi ni si ko i. Cu caan tiang lawng i pumh ding tiah rikhiah um maw? Um lo ti. Siah cun. Zanlei pumh zong peh ko si caah cu ti sia. Kan cawnmi kan lim manh lai lo hi ka phan tuk ning hi mu. Peh ko si ca. Kha a si ahcun a pathum thumnak kan van zoh lai i. Nan Bible zoh ta si lai mu. Hi ka le lo mu. Nan Bible zoh mu. A pathumnak Jesuh biahngaltu pathumnak cu misual khenhchihmi pa. Bible nih a min a chim lo ca mu. Bible chim ning kha ṭha ko. Tuanbia nih cun mu tuanbia i a chim ning ahcun hi pa hi tita a si. Kha tuanbia si, Bible si lo. Jesuh hi a sual hrimhrim lo tiah Kalvari tlang i mibu sinah tehte a rak khangtu pa cu misual vailam i an khenhchihmi pa kha si. A Bible zoh seh Luka 23 41 nak kha si. Kha Bible zoh caan le rel caan si seh mu. Bible zoh u law. Luka 23 41. Bible mi vialte nih zoh u law kan rel lai i Bible ngei lomi nih ṭha tein rak ngai u. Ha, ci le A va ṭha ve. Kha pa nih khan mu a hawipa sinah a chimmi a si i kannih caah cun a hmaan. Kan tuahmi ruangah kan hmuh awk a simi kan hmuh. Biadang in kan chim ahcun kan tuhmi pei kan zun ko cu. Anih hi cu a van ti cang. Anih a timi cu kan karlak i an khenhchihmi pa hi cu ṭhatlonak zeihmanh a tuah lo. A mak tuk te. Jesuh vailam an tah ni ah hin Kalvari tlang ah vailamtahnak pathum a dir. Zaangfahnak ten Johan kha Thawngṭha Johan rak zoh u law leikunak vailamtahnak pathum a dirnak kong kha ṭha tein nan theih lai i a lai bak ah Jesuh an tah timi kha Baibal nih a chim ko lai. Johan leikua rak zoh u law. Caang 17 in 18 tiang kha zaangfahnak tein rel tu. Johan dal 19 caang 18 a sei sarih in 18. Man si khat nih thum rel seh. Kha zohhmanh a ke lei ah pakhat a orhlei ah pakhat Jesuh cu an karlak ah a laifang ah kei ka lehmi Bible ah cun a laifang ah a lai ah Jesuh ka rel lai mu cuka ah anih cu an khenhchih a kam veve ah midang pahnih a lai ah Jesuh kei ka lehmi Bible ah cun fiang tein a chim i mirang ah ka zoh i a lai ah Jesuh a kam veve ah mi pahnih a ke le or ah pakhat veve a lai ah Jesuh. Hika ah hin chinchiah awk a tlak bakmi cawn awk ah a tlak taktakmi thil kan hun zoh hna lai mu. Hi misual pahnih nih hin an laifang i an tahmi Jesuh sinah khamhnak an hal veve. An pahnih tein ha hi pa zong nih a hal hi pa zong nih Jesuh sinah khamhnak a hal. Misual khamhtu Jesuh sinah misual pahnih nih khamhnak an hal veve i pakhat nih a hmuh i pakhat nih a hmu lo. A mak ngaingai zei ruang a hmu hnga lo. A haltu hmasa hi a kehlei kam ta tuanbia nih a ṭial ning ah mu hi pa hi dumak si. Bible ning si lo tuanbia ka ti cang kha mu philh hlah u. Tuanbia kan chim tikah Bible ngaih in ngai hlah u. Bible pawng te hin Bible tuanbia a um mu. Bible story timi hi a um i cuka ah fiang tein a min a chim i a min cu Dumak si. Mah hi pa nih hin Jesuh sinah khamhnak a hal. Van rel hmanh u. Dumak nih a halmi cu Luka 23 39 kha rel hmanh u. Khamhnak a halnak kong nan hmuh ko lai. Kha nan hmu maw? Rel seh. Khat, hnih, thum. Zaangfahnak tein, zaangfahnak tein. Kei cu ka aw ngeihmi dihlak ka chuah. Mai a um nan ka lung si lo. Nan nih cu nan aw ngeihmi dihlak cu van chim hlah. Nan aw chuahmi hi a din tuk ka lung si hrimhrim lo. Cucaan thang tak in van rel na ku Pathian bia si ca mu. Thang pin kan pawng ah hin Bible a ngei lomi tampi an um ti kha thei u law kha hna nih thei ve bak hna seh ti siaherhnak lungput he thang nawn in van rel hnik u khat nih thum. Khamnak al ko te. Kan nih zong kan khamh ve ngat. Messiah cu na si kun lo maw? Messiah ti cu mu. Mi khamtu tinak si. Mi khamtu cu na si kun lo maw? Pathian nih vawlei ah mi kham misual khamtu ding a thlahmi cu na si lo maw? Na si ahcun mu nangmah zong i khamh kan nih zong kan khamh. Kan khamh ve nga tiah khamhnak a hal. Jesuh nih kaa khat hmanh in a let lo. Cucaah a sung bak. A halmi khamhnak kha hmu lo. Zeiruang dah si hnga? A ruang hi mu atu nan relmi Baibal ah khan pathum a um. Pakhatnak cu nihsawh buin a hal caah a si. Nihsawh buin to hal cu. Nan relmi ah khan a nihsawh i ti ko kha. Ruat hmanh u. Hei nihsawh pa, khamhnak hei hal pa. Hi pa hi a mak si. Nihin ah hi hi pa bantuk hi vawlei cung an tampi. Buddha bada vialte nih hin atu i kan cawn liomi Jesuh hi zeitluk in an nihsawh. Buddha bada Jesuh cu sual ruangah vailam an tahmi si an ti bak ko. Muslim nih cun Jesuh vailam an tah nemmam lo. A vailam tahnak a putpitu Simon kha pen tah ko cu. Khrihfa nan hruh khawh nan. Jesuh nih sawtu hi tampi an um. Kanmah Laimi Khrihfa lak zong ah hin Jesuh nih sawmi tampi an um rih. A bik takin liberal theology nih an nunnak a ukmi hna nih Jesuh an nihsawh. Hakha zongah Bible sianginn CCC timi a hlan ah atu CCU timi ah Bible an cawnnak ah Jesuh cu ngaknu thiang hrin a si lo. Joseph lakfa si. An cawng CCU ah. A cawngmi siangngakchia bak nih an rak ka chimh. An lung a fak tuk an rai an rak ka chimh. Bethel ah crusade kan neih lio bak ah si maw? A si ahcun ka ti ka cawnpiaknak ah CCU khi khuachia inn a si ka ti. An va chimh hna i an sial an thin a hung tuk i Rualuk nih khuache na kan ti hrimhrim taza kan chuai lai an ti an thawng an rak ka thanh i aw ka lawm tuk ka cuai bak hna seh ka hngah hna lai i an ka cuai lo keimah nih ka cuai hna lai thla thum ka hngak hna i an ka cuai ti lo i keimah nih cuai ko nang ti ca ka ṭial ṭial ka pek hna i kha Hakha mi dihlak theih ah ra u law ṭhawng hall ah Jesuh kong pasarih Bible in kan ceih lai. Rau! Ka ti na ca kan pek. Kan i manh lo an ti. Manh lo cu ma si hnga zei cu dah ka thei lo. Kei cu mu thawngṭha ka chim, thawngṭha ka ṭial, thawngṭha hi ka kilven. Thawngṭha kilvengtu ka si. Defender of the gospel bak ka si. Cucaah cun atu hi Rome ah ka kal lai. Pathian zaangfahnak thawn ka chuah ni bak ah kum kum 70 ka si kum 75 ka si kum bak ah ka si ni bak ah Rome ah ka phan lai. Paul thongtlaknak khua ah ka kal lai. Paul kong hi Facebook ah ca ka ṭial. Paul cu thawngṭha bia chimtu, thawngṭha bia ṭialtu, thawngṭha bia kilvengtu si. Cucaah Rom ka kal ni bak ah ka min kam ah Paul rual uk kai ti ve lai ka ti. Zeicah Paul nu bak kha zultu ka si. Laimi lakah hin Paul hnu a zultu bak ka si ti kaa hngalh. Paul cu thawngṭha chimtu a si. Cu lawng si lo thawngṭha bia ṭialtu a si. Zo Biakam Thar hi Rom cakuat in Filemon tiang kuat 13 a ṭialtu cu Paul si. Thawngṭha i a hmurka lawng na chim lo, a ṭial. Cu lawng si loin Paul cu thawngṭha bia kilvengtu si. Galati cakuat nan rel tikah zei ti? Ka chimmi thawngṭha si lomi a chimtu cu zei? Vawlei cung minung chim loin vanmi zong hell ah tla hna seh. Tu lio ah hin rualuk nih hell ah mi a thlak tawn an ti. Vawlei cung mi thlak hi cu aw ai ning tuk rih. A kene ka zulmi pa Paul nih cun aw vancung mi hmanh hell ah tla seh ti. Thawngṭha zeitluk dah kilven. Ṭha tein kan ruah hau mu. Biatak tein thawngṭha kan cawn zong hau. Zoh law Jesuh a nihsawh. Nihsawh bu na hal. Pahnihnak ah zei? Hngalfiang lo buin a hal cah si. Hngalfiang lo buin a hal. Zeidah hngalfian lo? Nan rel mi khan zei ti? Messiah cu na si kun lo maw? Question mark. Messiah na si le si lo hi ka fiang lo dah kaw. Jesuh hi Messiah si a hngal fiang lo. Nihin ah teh hika ṭhumi ah hin na paw um mi si lo nangmah kha. Jesuh hi ahodah si na hngal fiang maw? Jesuh nih thlacamnak Thawngṭha zawn dal 17 cang thum khan zeidah si kha? Zungzal nunnak cu Pathian tak a simi nangmah hngalh le nangmah nih na thlahmi Jesuh Khrih hngalh hi a si. Pathian tak le a thlahmi Jesuh hngalh hi zungzal nunnak si. Zeidah na hngal fiang maw? Jesuh hi. Khi pa nih khin khamhnak a hal nain a sunghnak chan cu Jesuh hodah si a hngal fiang lo. A pathumnak a sunghnak a chan a pathumnak cu mu khamhnak a hal tikah khan amah pumpak caah hal loin zapi caan a hal. Cu zeiti i khamh law cun zeiti kan nih zong kan khamh ve ngat K A N kan zoh tu hi en ruang bak ah hin a sung cu te hi ca hi zeitluk in dah a sunglawi ti zohhmanh u khi atu ah hin computer an thiam tuk khi ṭhi an ṭial cang khi a va ṭha va ti ca cu a biapi tuk zohhmanh hi pa nih khamhnak a halnak a sungnak chan bak cu en ruang ah si cu hi en ruang ah hin en um hlah seh zeidah si lai ka amah private amah pumpak ca Jesuh hi mi vialte ca nunnak a pe Bible le chim asinain mi vialte nih vancung an kai lai maw kai hlah ahodah kai lai keimah ka caah a si pumpak bakin keimah ca a si khuaruahhar simi cu Bible kan cawnnak in Jesuh i hausa dah thi tiah ka hal nai kan caah an rak ti lengmang cu mi zapi ca kan hal lo nangmah to kan hal cu ka ti an ruat ah a si tak e keimah ka ca si oh for us a si lo for me kan si lo ka Hakha i ṭhanghnak thonghnih pali a tlun ah khan mu zan zahnih le zan sawmli le zan kua a peh tein kan i pum i camping hi voi hlei nga hrawng kan tuah i cuka cun RCM hi pahnih thum an i tel ve tawn. RCM cu zudin pah khawh a si an ti caah zu nih a teimi pawl kha camping an rak lut i thawngṭha an ngai lengmang an ngai lengmang an khuaruahhar tuk i zeidah an chim ti ahcun hi bantuk thawngṭha hi kanmah RCM ah pakhat voi khat hmanh kan ngai bal lo an ti. Thawngṭha an van theih tikah an hrin ṭhan tikah cun RCM in chuak u ti hau bak lo automatic bak nan chuak colh. Zeicah? Khamhnak co buin RCM um khawh si lo an ti cu te. A se ruat tuah. Lautu pa Siaci Rece a theitu nan um ma? Siaci Rece kan khuapawng Lungler khua zong ah saci rak tuan ka hawikom pakhat a si. Kha kha RC a si cu aw. RCM a si ah Pathian khamhnak thawngṭha an chimmi kha a ngaih ciammam a se. Jesuh hi ka khamtu le ka Bawipa a si. Amah pumpak ca Jesuh cu khamtu a van co bak ah khan Daring khua ah RCM biakinn ah thidar an tum i ahodah thi an ti Saci Rece a thi. Jesuh hi khamtu le Bawipa co cu an nih RCM caah cun thi an ruat. Aw Laitlang ah RCM a rak ummi hna hi mu zeitluk in Laimi kan van a chiat ti ka ruah tawn. Annih cu mu pumpak a hau lo. RCM na um ahcun khamhnak bua um na um cang. Zeicah pumpak si loin a bu ah khamhnak bua na um caah kan kai lai ka an ti bal lo kan kan Cucaah cun hi pa zong hi RCM si dawh si. Kan ti kha Jesuh nih kaa khat man let lo. Cu ruangah cun hika le a hawipa nih khan hi a hawipa nih Jesuh sinah khamhnak a hal i kaa khat man Jesuh nih a let lo ti kha theih tikah a hawipa nih a van leh bak ko cu teh kha zoh hmanh. Kha nan Bible kha zoh nik u a hawipa nih a lehnak hi Luka 23 40nak khan van zoh hmanh u law hi a hawipa tu nih hin Jesuh nih a let lo ti a theih tikah keimah tu nih ka leh a hau ti a van lehnak kha rel tuah sih. Nan Bible zoh law 40nak in khat hnih thum. A va ṭha ve dan relmi Baibal kha. A hawipa dumak nih Jesuh a nihsawh lio ah mah hi ti ta an timi pa nih a hawipa sinah a chimmi pakhatnak cu Pathian hmanh na ṭih lo maw? Mizo Bible na nei ko lo maw? Mizo Bible Pathian meuh poh i hlau nang e. Pathian tiang tiang hmanh in na ṭih lo maw? Kan minung hawi kan ṭih lo ruangah kan minung hawi nih kan kut le kan ke vailam a thi in kan khen in hngal lo maw? Hi tluk dirhmun kan um hnu hmanh ah maw Pathian na ṭih lo? An lungput ai dan ning in hngalh maw? Minung hmuhnak cu misual veve. Asinain an thinlung kan hmuh khawh lomi ai dan ning cu. Hi pa nih Jesuh a nihsawh lio, hi pa nih Pathian na ṭih lo maw? Pathian ṭihnak a nei. Pathian a ṭih. Pakhatnak. Pahnihnak ah, hika ah hin cun biakhiahnak aa khatmi toi ah kan um hi a ti ai kha. Zei a si? Biakhiahnak cu ho nih dah tuah? Hi Rom nih pe. Hi ka ṭial cang cu hi. Ka ṭial hnu ah fawi tuk cang ka biahalnak leh kha mu. Oh. Rom nih biakhiahnak a tuah i Ka chuah ni bak ah Rom ka phak lai mi hi cu a ṭha tuk ee. Rom acozah nih biakhiahnak a tuah i Lanhtak tho lai ah mi an tam siling ah vailam ah mi pathum tah a rak timh i cucu Tita le Dumak le Barabbas. Asinain Barabbas vailam ah a aiawh in Jesuh an tah i Barabbas a luat i a hawi pahnih cu an luat ve lo. Cucaah hi pa nih hin a hawipa sinah hika ah hin cun biakhiahnak aa khatmi toi ah kan um hi. Ruat. Ruah awk a tlakmi hi ruat. Ziah na ruah lo ka dua. A van nolhmi cu sihmanhsehlaw kannih ca i Rom nih biakhiahnak a tuahmi cu zeiti? Nan rel ve zeiti? Right. Hmaanmi si. Rom pal lo. Rom nih cun mu misual nung tlak lo i an ruahmi paoh vailam a tah. Cucaah nang le kei caah Rom nih biakhiahnak a tuah i vailam an kan tahmi Rom a palh lo. Right. Kan tuhmi pei kan zun ko cu. Rom a palh hrim hrim lo. Khi pa nih khin mu a sualnak Kawl lo cu chim a har ngaingai. Kawl nih uan khan an timi khi zei? Lai holh um maw? Misual a sinak a uan khan a cohlan. Misual a sinak a cohlan ai. Uan khan. Cucu zei? Rom nih kan kut le kan ke ah a kan khenmi hi Rom a palh lo right a si. A palmi cu nang le kei kan si. Misual a sinak aa hngal ruangmang. Cu hnu ah a pathumnak van chimmi cu anih hi cu kha kan karlak i an khenh chihmi pa hi cu sualnak pakhat hmanh a tuah ve lo. Hi lio hin Kalvari tlang ah mi tampi an um tiah Luka nih a chim. Zeizah lantak tho lai si caah. Cu hna theih bak ah Jesuh sual lonak kong tehte a khaan. Ani cu sual lo kha. Ani cu a sual ruangah an tahmi si lo kha. Anih cu a sual lo. Cucaah sullam cu zei? Rom nih vailam a tahmi hi a hmaan maw? Nang le kei ca cun a hmaan. Ani ca hin a hmaan maw? Wrong. Rom hi a palh. Pilate hi za ah za in a palh. Zeicah? Rom nih sualnak ngei lomi vailam a voi khat hmanh a tah bal lo. Nihin ah a tahmi hi Rom hi a palh. Wrong. A van ti a hawipa sinah bia a chim dih bak ah zoh tuah Jesuh sinah van chim ve ai. Nan Bible cu rel hnik u zaangfahnak ten Luka 23 ṭhiamṭhiam ka si ka mu. 42nak kha van rel hnik u ca zeiti thangnawn in mu zaangfahnak ten nan pawng ummi vialte Bible ngei lomi nih thei hna seh. Zaangfahnak rel seh khat hnih thum. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A hawipa nih kan a ti lio ah khapa nih zei a ti? Ka. A va ṭha ve. Ka. He. A hawipa nih kan ti lo. Anih nih ka. Jesuh na pennak na rat tikah mu ka philh hlah mu. Rom nih ka kut le ke ke a khenmi cu mu Rom palh lo ka sual ruangah a si. Ka sual man taksa thihnak cu ka ing ko lai nain mu ka philh hlah kei mi sual hi. A hun ti tikah a rannak in Jesuh nih a leh ko ee. Khatlei pa a leh lo lio ah Jesuh nih hika lei pa cu a leh bak ko. Cucaah nan rel lomi tiang atu lan ko nan van relmi kha atu cu rel caan si. 43nak kha thang nawn in van rel hmanh 43nak kha ni thum. Bawipa nih thangṭhat si ko seh. A thi lai ri rawt ah misual pa nih khamhnak a hmuh ai. Kan tlangtar kan i ṭhumhnak Baibal kan chimmi cu a taktak in a tling ai zoh to hi. Vailamtahnak i Khrih a thihnak kong hi a tlau lio lengmangmi dumak caah cun pakpalawng bia a si ko. Sihmanhsehlaw kham lio lengmangmi tita caah cun zei Pathian ṭhawnnak hmual si. Van ah ka lai. Khuaruahhar ti. Cucaah atu nan umnak Europe ah hin kum zabu 19 ai thawknak ah khan a lianngan taktakmi ṭhanghnak a tlung i a min ah Mirang nih The Great Awakening an ti. Cucaah cu ka rel. Nan nih cu a rel min an um lai ka zum lo. O nan i manh lai lo i. Thawk ṭha te. Kei cu kaa manh i kha kha ka rian a si ka rel. Europe i ṭhanghnak a tlungmi hi mu khuaruahhar bak si. Ṭo tho he ai lo an ti. Ṭo kha a ra i kal cuahmah bantukin Europe rampi a dihlak in kha ṭhanghnak nih khan chem a donghnak ah Europe bakin USA America cu ṭhanghnak thlitu cu a phan i kha lio ah khan hla lei ah Kawl holh i hlan ta cu a hau tawn i hla lei a uatanami hla lei thilpek a comi pawl kha an hong piang thar ciammam i aho le aho lo aho aho D.L. Moody, cun aho? Sankey, atu i kan Lai hla a phuahtu le a umtuning a rak tuahtu ramhla an sakmi an ngol i minung le minung i dawtnak hla love song an sakmi vialte kha an thlak dih. Pathian nih zeitluk in dah misual hi dawt Maw khuaruah harnak ngaingai Jesuh a kan dawtnak timi hna kha aw Laimi phuah si rua ti ruat hlah u. Europe i ṭhanghnak a tlun lio ah an thlarau in a dei i an phuahmi si. Cucaah kei cu ka ti Lai hla hi mu a dihlak nawn in ṭhanghnak hla si. Kan hnunglei ah khan Saya Zakian nih Lai hla cauk cu hla sa ti hlah Pathian nih thluachuah pe ti lo ti. An buai ngai. Ṭial ve ko ning ko ka ti Facebook ah ka ṭial. Lai hla hi Europe ram le America ram i a liannganmi ṭhanghnak a tlun lio ah an thlarau mit a dei ciammam i Pathian dawtnak a thlum ning a al ning le a thuh ning le a kauh ning kha an rak phuah. A dihlak in ṭhanghnak hla si. A satu Laimi hi i ṭhang lopi in hngilh bu in an sak hi. Cu ruangah a si ko. Cucaah maw hrin ṭhan a ṭhan lo timi hi mah te i hngalh khawhnak kan chim hna lai mu. Hrin ṭhan lomi cu hla an sak tikah an hngawng cungin an sak i an sak lio ah a aw a chuah bantukin an sakmi hlabia vialte zong a chuak dih. Hrin ṭhanmi cu hla an sak tikah a aw cu lenglei ah a chuak nain an sakmi hlabia vialte an chung a lut i an nunnak a cawm i cucu si ko. Na sakmi hla nih na nunnak a phak lo ahcun mu na hrin ṭhan lo tinak si. Cuka ah Europe ram le America ram i ṭhanghnak a tlun lio ah an rak sermi hla aa dawh tukmi cu mah hi pa hrin ṭhannak kong an rak phuahmi cu a ṭha lawlaw ṭha lawlaw. Kan van sa ta hna lai maw? Sak a tong ngaimi hla si cu. A caan caan ah cun Bawipa zanriah an ei lio zong an sak caan zong Immanuel thihri chungin thisen tiva a luang khi thi chungah a pilmi nih a caang hnihnak kha zei Mizo nih cun mu misual thitur an khen beh khan chandam na lui a mu. Lai holh ahcun misual ti lo an zei ti? Mifir vailam an tami nih khamnak thi kha a hmu. Nihin i kan cawnmi hi mu an thlarau mit a deimi nih cun fiang tein an hngalh i mah hi misual pa mifir pa Rom nih vawlei cungah nun ding ai tlak ti lo an timi pa a hmu pathum a nei. Rom cozah dohtu tapung hmu ramtang an um lio a chambau an um caah khualtlawngmi thil an chuh damiah hmu an thil an chuh lio ah thil ngeitu an thah lutat hmu cu a hmuh pathum ruangah vailam an tahmi pa si. Amah lawng si lo hi pa he pahnih lawng si lo pathum. Aho pathumnak cu Barabbas. Barabbas tu cu luat ai zei ruangah a vailam ah hodah an tah? Jesuh. Jesuh vailam hi mu amah ca sermi si lo Barabbas ca sermi si. Hi kong hi an thlarau mit a dei i thlarau mit in an hmuh tikah mifir vailam an tahmi nih khamnak thi kha a hmu. Cu tikah a van pehmi cu zei? Khi pa bangin kei zong hi zei? Sual hmanh ning law amah hmanh a ka ngaihthiam ahcun a ka ngaihthiam ṭheo lai. Amah bangin sual hmanh ning law a ka ngaihthiam ṭheo lai. Sak lo cu pa mai van sa tau sih mu. Keyboard tumtu le hruaitu zaangfahnak ten dir bu bak in kan dihlak in van sa ta tuah seh. A bia kha na chungah pil seh. A hla bia kha na chungah pil seh. Ṭha tein ruat buin sa hmanh. Khi pa man nih khamhnak a hmuh ahcun zei ruangah dah na hmuh lai lo? Cucaah cun hla hi hngawng cung lawng in sak ding si lo. Kan nunnak bak nih. Emmanuel thilri sungin. Khi thi chungah Khi thi chungah Amah bangin Thada ka hua maw tu fate. Asungpi thiam. Sual thlanak le dawtnak Ka thihnak tiang sang Sual thlanak le dawtnak kha Dawtnak kha ka thih tiang Amah chungin thi kha luang thi kha keimah ka hmuh tikah ka hmuh tik a kan tlannak lunglawmhnak hla tlannak lunglawm a zungzal ka sak lai sak lai. Dawtnak hla Lawmhnak hla Zungzal kan sa A thi luangmi ka hmuh tikah Dinnak dawtnak a si dinnak ka si a zungzal in a luang ṭheo lai zungzal in a luang misual thiannak a si Misual thiannak a si. Thiannak a si. Misual thiannak a si. Oh, a zungzal in a luang ṭheo lai. Zungzal in a luang ṭheo lai. Mifir vailam man tami hi vailam khamnak thi kha maw thi kha maw amah bangin sual hmanh ning law bangin sual hmanh ning a kai thiam ṭheo lai ṭheo lai a ka ngaithiam ṭheo lai a ka ngaithiam ṭheo lai amah bangin sual hmanh ning law Hi hla phuahtu hi cu a thlarau mit cu ai au ti. A hmuhmi khuaruahhar bak si. A satu zong hi kan thlarau mit hi au seh mu. A thiluangmi ka hmuh tikah dinnak dawtnak a si. Kan hmu tak tak maw? Kan thlarau mit nih a hmu maw? Doctrine of Christianity an timi bu zumh bu doctrine a si lo. Bu cu minung nih a dirh. Christianity cu minung nih a dirh lo, Pathian nih dirhmi si. Cucaah Christianity an timi kan zumhnak taktak cu hika hin a lang i Jesuh nih a lehnak ah nihin ah na zumh ni bak ah na thih ni bak ah Paradis ah Persia siangpahrang pa nih a sermi dum kha a min ah Paradis an ti. Mah kha Jesuh nih a chimmi si lo. Persia siangpahrang si loin lei le van ah siangpahrang bik Pathian nih zumtu kan cah van ah Paradis aa dawhmi dum a sermi ah keimah sinah na um lai. Zeitluk in dah sunlawi ti? Mai misual pa hi van ah kai ko. Kha a pathumnak kan kan cawn cang i a palinak kan van zoh ta lai. Ralbawipa Jesuh biahngaltu palinak cu ralbawipa a si. Baibal nih a min a chim lo. A chim ning dan ralbawipa ti ko sih. Luka 23 47nak. Mah hi Rom ralbawipa hi si. Vailamtahnak hram ah a dir lio bak ah zei thil dah a chim? Nan Bible kha zoh dih law kan dihlak hmun khat te ah rel hnu a si mu. Khat thanglawn in mu khat nih tum. te kha hna kha mu. Rel sawsawh si lo, ṭha te ruat buin rel hmanh khuaruahhar. Rom ralbawipa si khawh philh hlah u. Ralkap hi mu training an kai lio ah an cawnpiakmi hna pakhat cu mu a herh ahcun na nu zong na kah lai, na pa zong na kah lai, na unau zong na kah lai. Ralkap thinlung cu civil kanmah bantuk thinlung an nei lo. Kan hnunglei ah Kawlram ah sanda an piah lio ah phungki pawl nih sanda an piah ciammam i phungki timi cu mu annih Kawl bawl le phaya an timi si cu an phaya bak kha dakaw phungki hmanh an hrial lo. Ralkap thinlung cu mu an Pathian zong an kah ngam. Civil lungput a si lo. A hleikhun in nan theih dingmi kan theih dingah a biapimi cu Rome hi hi lio caan ah hin Mediterranean rili kam ram vialte Europe ram dihlak Asia ram tiangin Roman Empire timi si a uk dihmi si. Vawlei hi ka ta a rak titu an si. Cucaah Rom mi cu an i porhlaw tuk i mu. Tutan ah lamkaltu tal hleiruk kan cawng manh lo dingmi cu aw ka sian an herh ngaingai ee. Lamkaltu tal hleiruk hi mu Europe continent ah thawngṭha bia a luh voi khatnak si. Asinain atu hi cauk ka cahmi a rak phan lai i nan khua zongah Sakhin Mawng le hika ah kan pastor pa hi an i pehtlai lai i a rak phan lai. Lamkaltu dal 16 ka ṭialmi hi nan rak rel te lai mu. Rel awk aa tlak bakmi si. Cuka zongah cun mu Filipi khua i thonginn bawipa kha thonginn chungah a lut ruangmang i Paul le Silas hmaiah ther thluahmah in a va bok i zeidah chim ka bawipa le na thonginn bawi nih thong tla kha ka bawipa ti ko cu teh a bit in thil a cang i Rom mi sinak aa porhlawtnak vialte kha a tla cikcek. Cucaah cun kan Bible cang ciami philh hlah mu. Vailamtahnak i Jesuh thihnak kong hi kehlei kam a dau lio lengmang mi hna caah cun zei pakpalawng Kannih dawn cu Mizo Bible a hmangmi kan si. Ka hrin ṭhan bak ah hin kum hra tiang ka relmi cu Mizo Bible si. Zei ruangah ti Mizo ka uar ruang si lo, Lai Bible chuak rih lo. Atu Lai Bible a chuak rih lo. Mizo holh ka rak thiam. Cucaah Mizo holh ka rak rel i. Atu i Bible ka cang kan cehmi hi mu. Mizo nih cun cross thu cu boral mek tan cun atna an i si a. Keini chandam mek te tan erawh chuan Pathian thil ti theihna an i zawk e. Khatlei ah atna hruhnak a ti i cucaah tlau liomi caah khatlei kam caah hruhnak si ahcun khatlei kam caah fimnak ti ding te si nain Bible nih a ti hrimhrim lo. Fimnak a ti lo. Zeiti? Pathian ṭhawnnak hmual. Pathian thil ti theihnak. The power of God. Kan hnulei ah khan Israel nih Hezbollah pawl an hruaitu bik le a kut tang ah minung pariat hna vawlei tang pe 60 i a him bak an tinak hmun ah meeting an tuahmi kha Israel cu khuaruahhar an si an theih hna i an pilot kha si Signal an pek i kha cuka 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 bak ah cun bom cu va thla ne an ti. Bunker buster bomb timi pak cu Israel pilot pa nih a thlak ciammam i pe 60 a thuhnak ah annih khan um cu mu meeting an tuah cu. A bom thlakmi kha vawlei a phak bak khan aw a puak naisai lo. A bom ah khan seh um i a rannak in cu seh nih cun vawlei cu a luh hnawh ciammam i pi 60 a luh hnu a puak ciammam i Hezbollah an hruaitu bik le an a cabinet minung pariat cu an thi dih. Tu lio i minung nih a sermi bom man hi zeitluk in dah hmual a neih i a ṭhawn. Tutan kan cawnmi Khrih vailam hi Pathian ṭhawnnak hmual dawh si cu. Cu nih cun na nunnak he thleng maw? Laimi kong ka ruah hin mu hngilhnak a ka donh tawn. Zeicah? Ka miphun hawi si i an sinah kum 54 thawngṭha ka chim i ka zoh lengmang hna i ram khatnak he ram hnihnak he ram thumnak he ka zoh hna i cuka ka hmuhmi cu aw vailamtah Pathian ṭhawnnak hmual nih an nunnak a thleng lo mu. Cu ka hmuh tikah hin mu ka lungre thei. Kha vailamtahnak cu Khrih vailamtahnak hi a tlau lio lengmang mi dumak ca le a hawile sa cun pakpalawng bia. Mizo nih a ṭial ning bak ahcun aat nan i sia. Zeiruang ah Mizo nih khan aat na ti? Mirang Bible tam bik nih zei ti? Foolishness. Hruhnak a si lio ah khatlei pa caah cun Pathian ṭhawnnak hmual, Pathian power. Zeizong vialte tuah khotu Pathian nih hin mu a ṭhawnnak hi khuazei dah langhter? Khrih vailam ah. Cu Pathian ṭhawnnak a langhnak hmun cu na nunnak nih a pemh lo ahcun mu na chuahpimi na kokek nun kha ai thleng lai lo. Hi ram thumnak na um lio zong ah hin mu thleng lo in na thi lai. Hell ah na kal te lai. Na nunnak hi thlen a hau. A thleng khotu zei? Vailamtahnak Pathian ṭhawnnak hmual a si. Ahodah rak thlen zoh Rom ralbawipa zong hi Pathian nih a miphun hna an lungthin a hah ning Ezekiel hmang i a chimnak ahcun lung bantuk a hakmi nan lungthin kha ti bantuk in ka nemter lai a rak ti. A miphun Judah mi hna lungthin a hah ning cu lung ah tahchun. A miphun a si lomi Rom lungthin cu hmanh ah ralkap ralbawipa lungthin chinchin cu zei zei bantuk lungput dah si lai? Lung bantuk maw si lai? Thir hmanh ah aw a hak bikmi thir. Thir lungput a neimi pa si. Cu pa cu zeinih dah a nunnak kha a thlen? Ai, zeitin a thlen ti na hngal nan ti men lai. Van rel ṭhan hmanh u, zaangfahnak tein 47 cu van rel ṭhan hmanh u. Khuaruahhar bia nan hmuh ko lai. A nunnak, a lungthin thir bantuk lungthin a ngeimi kha zeitluk dah a nem timi kha na hngalh ko lai. Kha rel u, zaangfahnak tein kha nih thum. Aw kha zei a ti? Pathian a thangṭhat. Kalvari tlang cu biakinn a si lo. Rom ralbawipa nih cun biakinn ah a hman. Hlasak a tong ngaimi tutan na hin kan sak rua te. A cang donghnak bik kha si ka. Fiang tein hmu kho u si law vawlei dila biakinn a si. Rom ralbawipa nih cun aw chiatserhnak tlang kha zeidah hman? Biakinn ah. Anih biakinn cu luruh hmun kha pei biakinn a hman le Pathian a thangṭhat i a chungah zei nun dah um? Thangṭhat nun. Ai chuahpimi a kokek lungput, thir lungput a neimi kha ti bangin a nem i Pathian a thangṭhat i a mak kho tuk te. Khapa lungthin hmanh khatiai thlen ahcun nang le kei te hna cu thlen ding cu kan si nan ti. Zan nih kan i komnak ka khuaruahharmi cu Lih nan chim ve maw te kan chim tuk lih chim lo cun ram thumnak kal khawh si lo te. Lih chim bu i ram thum a kalmi hna lungthin hna cu thlen awk si ko ti. Rom ralbawipa lungthin hmanh kha vailamtah Pathian ṭhawnnak hmual nih a khuai ahcun nang le kei lungthin hi zei ruang ah khuai lai lo. Nihin an ṭha tein ruat. Mai Rom bawipa a thinlung ai thlennak ah hin mu Bible a chim le a hmuh tik a ti. Zeidah hmuh? A cunglei na rel ahcun vawlei kha mui ti. Aw, ziah chun lai ah mui a hmuh cang. Khanih khan a thinlung cu lung bantuk silon thir bantuk i a hakmi cu a nem rua. Cu lawng si lo, Rom bawipa nih hin mu a mit lawng si lo zei zei hi hi zei hna a hna nih theihmi a nei. A mit nih a hmuh lawng a hna nih theihmi a nei. Cu si zei Tutan in cauk ka rak kenmi lakah aa telmi cu an rak kuat lai nan rak zoh te lai mu. Vailam cungah Jesuh nih a chimmi bia pasarih fianternak timi cauk hi atu he lampi a ra lio. Hmaizarh ah rak phan lai na sinah rak phak rak zoh hrim hrim mu. Jesuh nih vailam cung i an, an khen lio ah a thih hlan ah bia pasarih a chim. Dai kha bia pasarih a chim khotu pakhat nan an um maw zawh lo in chim khotu. Nan um maw? Ha? Nan um a si ahcun zaangfahnak tein diru la zawh lo in chim ne ku. Vailam cung i Jesuh nih bia pasarih a chimmi kha zoh lo bakin a sim a si lo dirmun nan phun mun sim lo ka ka chim khawh lai timi nan mun dir mun sim te ko ha Siakhin mawng te sini thawngṭha ka chim lio ah khuaruahhar simi cu mah kha ka van chim bak ah khan pa pakhat keimah a dir bak i a pasarih bakin a chim khawh ko. A se cungai kai lawmh cu ka ti. Cucaah study Bible kha laksawng pek. Kai lawm tuk ai ka ti. Laksawng bak ka pek ve. Falam nu Matlen an timi hi voi thum kan i tong i ani singer si cu mu. Kei speaker ka si. Voi thum hmun thum kan i tong i mah hi ka chim tawn. Vailam cung Jesuh chimmi bia pasarih chim kho tu paoh cu ka ti. Ani Matlen timi kha kan i ton ṭhan tikah ka chim khawh a herh ti a rak chia a rak chia i aw tlangzar ah voi linak kan i tong. Tlangzar ah kha Jesuh vailamtahnak ah an thlai lio i a chimmi pe pasal chim kho tu nan maw ka ti. Singer ma tlan ne san keimah ka um dir ciammam i a chim i pakhat hmanh a hrelh lo. A thiam khawh ning cu ah ka lawm tuk laksawng kan pek lai. Kha zeidah kan pek lai te. Sapa atu a si hlah seh nuam te ten mu a ti. Zeicah cun va ngeih kha rak ti mi. A va ngeih tikah khan laksawng ka pe seh ti kha duh caah ṭha ka ti. A vapa cu Halkha ummi Pa Ceu Aibur khuami si cu. An i um i an i um ni bak ah Malaysia ka um ai tong. Laksawng ka pe kho ti lo um ni ah khan Malaysia ka rak tlung i an nupa bakin Hakha ka umnak Pungun cung in Sizung lan khuai ah an nupa te nan rai. Kha siapa thu in tiam vek in laksawng cu in pek thlang u maw? E ka lawm taktak cu ruangah cun kan pek bak lai ka ti. Aizawl ah mirum nu nih hin thawngṭha ka chim hi a ngaih lengmang tikah i rawngbawlnak hian eng nge i mamawh ber a ti. E kei cu e lehkha ziakmi ka ni ah computer ka mamawh khop mai ka ti. Oh ka pek che ti computer kha a rak ka pek. I ting sarih man a si. A dang kha ka neih ko caah khan kha ka hmang rih lo. Voi kha ka hmang rih lo pi. Zeicah laptop deuh kha ka hman i anih kha hman lo ka chiah i Martin cu kha vailam cung i Jesuh biachimmi pasarih na sim khawh caah computer ting sarih man bak hi laksawng ah kan pek ka ti. An nupa in an la an i put ciammi an i lawmh khawh ning cu a mak. Hei chim kho ve la mu. Tuzing laksawng an ka pekmi zong a dihlak in kan pek ko hna lai. A poi ba. Nan chim duh ṭung lo i mu. Keimah nih ka chim lai mu. Pakhatnak, ka pa ngaithiam hna. Zei kan tuah ti awk kan hngal lo. A pahnihnak cu minu khaka ah na fapa um kha. Mipa khaka na nu um kha. A pathumnak cu Eloi, Eloi, lema sabachthani, ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka kaltak? A palinak cu mu, nihin ah hin paradis ah ka sin an um lai. A panganak cu mu, ka ti a hal. A paruknak cu mu, It is finished, a lim cang. A pasarihnak cu mu, ka pa ka thlarau na kut chungah ka rak chan. Laksawng ka pe mu. Nan chim khawh lo keimah na ka chim khawh i nan laksawng hmuh dingmi kha keimah na ka hmuh ti nak si cu. Mah hi Lairam ah ka kalnak paoh ah chim u ka ti a chim khomi hi singkar ma tlen lawnglawng si. Naite ah CMC ah a chim khawh ṭhan. A voi hnihnak ka khuaruah bak ee. Cucaah cun nihin ah hin hi ralbawipa hi Zeiruang ah dah Kalvari tlang luruh hmun siasernak tlang an timi hi Pathian thangṭhatnak hmun ah a hman hnga hi pa nih hin a mit nih a hmuh ve lawng kha si lo a hna nih in theimi a ngei. Zeidah thei? Tha den ruat mu. Misual vailam an tah hin aw. Holh lo pi in an thi tiang an in ko lo tiang an ruah. A sin nemmam lo. Vailamtahnak tung an van tul ah hin mu misual pawl nih zei an chim? Vailam a tahtu hna kha cunglei an zoh i an theihmi biachia kha vialte in chiat an serh hna. Ka kut na khennak kha ral nih rak in tan seh. Chiandeih nih na kut kha bul lak rak in ṭam seh. Vailam cungin chiat an serh cia. Cucaah Kalvari tlang cu minung nih a minung hawi chiat a serh tawnnak tlang si. Mah hi ralbawipa nih hin mu a ṭih bik mi pakhat cu nihin i kan khenh chihmi pa hi a thawng kan theihnak ah rili thlichia le tilet zong kaa khat ten dai u a ti an dai ko. Khuachia vialte a ṭhawl khotu thlan chungah nili a ummi Lazaruh zong kha chuak a ti a chuak khomi thil ti khawhnak a ngeimi si ti kha ralbawipa nih hin mi chimh chinmi kha theih ve. Cucaah a ṭih bikmi cu zei? Misual dang vailam i kan tah hna i chiat a kan an kan serh bantukin hi pa nih hin chiat a kan serh ahcun inn ah tlung ding kan um lai lo. Kan thin thinphannak ṭihnak na khat. Cuticun Jesuh kha biachim ding pungsan in a van um i biachim ding a lawh tikah khan ralbawipa nih a ṭih tuk i aw misual dang kan chiat chih bantukin chiatserh a ka tim sual a si hnga maw a ti a ṭih tuk i a hna kha phih ai timi a hna a kut dong in a hna a phak hlan ah Jesuh nih chimmi cu ka pa annih hi ngaithiam hna. Ka kut le ka ke zaangfahnak um lo thir in a ka khenhtu hi ngaithiam hna mu. A ka diriamtu vialte zong hi ngaithiam hna mu. Khen cang u, khen cang u tiah a ralkap hna nawl a petu pa ralbawipa zong hi ngaithiam mu. Cu bia cu ralbawipa hna i a luh tikah zeidah ruah? Hi tlang ah hin rel cawk lo misual Rom nih a khenh chih cang i kan caah thlacamtu pakhat hmanh an um rih lo. Chiat a kan serhtu lawnglawng an si. Zeiruang dah hi pa nih hin chiattu serh loin ka caah thla cam hnga? Ruah tikah zeidah hmurka na chuak? Hi pa hi a sual hrim hrim lo. Calvary tlang mipi theih le vawleicung mi nih lak theih dingah bia phuan ai. A thinlung cu ti bangin a nem i thir lungput a ngeimi pa kha Jesuh kaan a chuakmi bia vialte lakah aa dawh bikmi le a nem bikmi bia. Ka pa, ngaithiam hna mu. Cu nih cun a thinlung thir bantuk ummi kha khua. Cucaah pei hi tlang hi Pathian thangṭhatnak hmun ah a hman i Baibal nih Pathian kha a thangṭhat i thangṭhat nun a nei. Cucaah thlah tlang kawm si mu. Jesuh a sual lo titu hi minung pali an si te. Minung pahnih hi vailam i an tah hlan ah a si i Judah Iskariot le Pilat nupi hi Judah Iskariot cu hika i Judah biaceihnak zung ah khan si i Pilat nupi cu hika Rom biaceihnak zung ah khan si i vailam an tah hlan ah Jesuh sual lonak kong an chim. An pahnih tein hell an kal. Jesuh vailam an tah hnu ah Jesuh biahngaltu pahnih an um ṭhan i misual vailam ah an khenhchihmi pa le Jesuh kut le ke a zaangfahnak um loin thir in a khenhtu Rom ralkap i an bawipa an pahnih tein zohhmanh van lei an kal ai. Hi hna pahnih cu van lei ah an kal lio ah hi hna pahnih cu khuazei lei dah an kal? Hell ah. Khuaruahhar si te. Jesuh sual lo tiah dihlak an phuan kan pali ten. Asinain Hi hna pahnih cu hell ah an kal lio ah hi hna pahnih cu van ah Jesuh sinah hi hna hi mu cawn awk ah ai tlak i theih awk ah ai tlak i ruah awk ah ai tlak i nunnak nih cohlan awk ah ai tlak mi si. Suimilam pathum bak si. Ka ngol ko lai cu ti. Zeiti awk ṭha. Tuzan ei tong si. Na caan rak pe. Tuzan ah hin mu zeitluk nih a biapi mi dah kan cawn lai ti ahcun number pariatnak a si cang lai i cu zeidah si? Zei ruang ah dah Laiholh ah cucu Mirang ah zei an ti? Why? Zei ruang ah dah biaceihtu pathum le pumpak biahngaltu pali nih a sual lo an ti ko nain misual khun hna an thahnak vailam ah an khenh chih. Zei ruangah? Mah cu a phi Baibal nih a pekmi cu mu. Nangmah lawng rak ngai hlah. Ngai ding ah na siaherh bikmi he rak sawm. Mah hi tu zan ah kan cawn man ahcun mu. A dang pali a tang rih nain kan cawn manh lo zongah tuzan ah thluachuahnak tampi na hmuh lai. Cucaah ra i tong si. Zeihmanh in dang hlah seh. Nihin ah kan theihmi Good Friday ni ah Jesuh vailam an rak tah ni ah khan biaceihtu pathum le pumpak biahngaltu pali hna nih Jesuh a sual lonak kong an phuan dih. Asinain zei ruangah dah misual thihnak vailam ah khenchih a tuar? Zei ruangah? Why? Tuzaan ah cu kong kan ruah laimi cu a sunglawi bak lai. Nihin ah kan theihmi hna hi pumpak kan nunnak cio ah vailamtahnak Pathian ṭhawnnak hmual a phak i kan i chuahpimi kan kokek lungput a thlen i a khamhnak hi co in holh in chim khawh lomi lawmhnak hnangam daihnak kan neih khawh nakhnga Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.